Буряад ТВ телесубаг Сагаан һарын һайндэртэ Сагаалганда дашарамдуулан «Зогсожо амаршалыт» гэһэн өөрсэ түсэл бэелүүлжэ эхилһэн байна. Энэ түсэлэй хэмжээндэ хэншье һаа хотын түбһөө дүтын гоо зондо амаршалгын халуун үгэнүүдые дамжуулха аргатай. Хүндэтэ нютагаархид, Сагаан һараар, Сагаалганаар! Элүүр энхэ, баян бардам ябахыетнай хүсэнэб. Хүндэтэ нютагаархид, мүнөөдэр сэлмэг һайхан үдэр, таанарыгаа Сагаалганаар амаршалнаб. Хододоо дулаан сэдьхэлтэй, һайхан һанаатай, аргатай, шадалтай, дайн гээшэмнай дүүржэ, манай хүбүүд гэртээ нютагаа бусажал, һайн һайхан ябахыетнай үреэлхэ байнаб. Сагаан һараар, Сагаалганаар, хуу һайн бай, буянтай байгты. Поздравляю всех жителей Бурятии с праздником Белого месяца, чтобы он принёс в семьи бурятов и русских достаток, любовь, уважение к близким, родным и чувство любви, также вот счастья ко всем окружающим. Поздравляю жителей Улан-Удэ, желаю счастья, любовь. Сагаан наран, сагаан ганаа. Поздравляю всех с праздником Белого месяца, желаю счастья, здоровья и добра. Поздравляю с праздником Белого месяца, желаю счастья, благополучия, семейной жизни, любви, здоровья, а также чтобы родители и близкие люди никогда не болели, всегда были здоровыми, счастливыми, чтобы было очень много денег в каждой семье и было большое процветание в нашей стране и в нашей республике. Сагаан һараар, Сагаалганаар! За, Улаан-Үдын улаан-үдэшэшүүдтэ Сагаан сарын шинийн мэндэ хүргэе. Алдчихлаа, тий. За, улаан-үдэшэшүүдтэ Сагаан сарын шинийн мэндые хүргэе. Тэгээд та бүхэн бүгдээрээ эрүүл энх байж, санасан бүхэн чинь сэтгэгшилэн бүтэжэ, үргэлжийн баяр хөөртэй, дуу хууртай, тэгээд өшөө ёохортойгоо сайхан баярлаарай гэж хүсэж байна.